Hi, salam. In video ini piyasampay sin tausugvideotutorial.blogspot.com. Visit kamu pa site yan. In topic sin video ini, bang biya' diin pag-usal Microsoft Word. I mean, basic. So, para ini ha manga, I mean, tau, I mean, way pa taud background niya mag-usal sin Microsoft Word. Atawa bang di' pa siya tantu maingat mag-type ha computer. So, bang awn sulat atawa kabayaan mu hinangun, sulatun, in pag-usalun usually Microsoft Word. So, pwede pag-start, click mu Start, Microsoft Word, or Office Word 2003 or 2007, bang awn kaw. Bang wayruun din diya guwa' ini, adtu kaw pa All Programs, then Microsoft Office, then Microsoft Office Word 2007. Then, mag-start siya. So, ini na in layout sin Microsoft Word. So, bali in white display ini, white color ini. Amuna ini in biya' laung ta paper mu. Amuna in pagsulatan mu, in area sin pagsulatan mu. Okay? Amuna in paper mu. So, makajari na kaw yan mag-type. Yan. Hello. Hello there. Or salam kaymu. O, unu na. Okay, before that magsulat, unu in ha taas ini? In ha taas yaun, manga menu yan. Pagtawagun menu, home menu, insert menu, awn yan command niya ha lawm yaun. Okay, mailing, preview, view. Iban sin ha guwa' ini, B yaun, pagtawagun ini tools mu. Panyap mu, I mean, pag-style mu sin sulat mu. Atawa sin text mu laung sin English. Yaun, pag in yaun, pag-color mu. Pagpinda mu color. In yaun, 11 ini, yan, size sin text mu, sin sulat mu. Makajari mu palaggun, makajari mu paasibiun. In yaun, style sin sulat mu. Makajari kaw biya' laung ta, I mean, style langkus-langkus. Yan. Magpi' kaw sin style. So, di' na ta ma-explain katan yaun. Mag-start na kita sin basic. Laung ta. So, na sin agi, in yaun, amuna in paper, makajari na kaw magsulat. Example kita magsulat. Assalamu alaikum. Maunu-unu na kamu yan. Sana ha lawm kasannyangan iban rahmat sin Allah. Ay. So, bali bang kaw mag-type, ayaw kaw mag-enter ha duhul yaun. Kung sawpama biya' mahaba' in paragraph mu. Biya' sawpama ini laung ta, continue ta. Mag-enter lang kaw, pag-press kaw sin enter mu bang end na sin paragraph, I mean period mu na sin paragraph. In aku ini marayaw ta. Di' ta enter na duhul. Continue, continue hadja. Marayaw da isab. Madtu na yan siya pababa' automatic. Bang siya maabut pa duhul yaun. Oh, ito na siya baba'. Way aku nag-press enter. Continue hadja. Dayn ha handak sin Tuhan. Enter na. Yadtu na, enter na. Duun ha last yaun, enter. Okay? Pero dayn di hari, ayaw kaw mag-enter. Continue hadja, continue unless, until maubus, maabut in end, no, period sin paragraph. Ayaw kaw mag-enter. Makasi, malasa kaniyu. Enter. Salam. Dar. So, maytu'. So, mag-usal kita sin manga tools yaun, sample laung ta. Biya' yaun, pag-bold yaun, para pag-darken, pagpaitum tuud. Unu pa, pwede pag-usal, highlight mu siya biya' yan, select mu in mouse, select mu in text yaun, I mean, press mu in mouse. Then, awn yan shortcut dayn di, gumuwa' siya automatic, or pwede siya click mu in yadtu. Yan, magpula siya, lumaggu' siya, biya' mitum. Ubus in yaun isab, italic. In italic, slanting siya. Click mu yaun. Slanting siya. Yan isab, mabaya' kaw sin yaun. Tangan mu underline. Underline sa line, U, underline. Yan. Magbutang siya underline. In kakitaan niyu biya' red underline yan, bukun yan underline. Awn kasi dictionary sin Microsoft Office. Kaingatan niya sin, biya' bang yan English, in tiya-type mu, bang gumuwa' red underline biya' yan, hati niya, wrong spelling yan. O wayruun word ha dictionary niya. So, since Tausug in siyusulat ta yan, so, di' niya kahati, bang unu yan. Amura in sin yaun. Kaingatan niya. Sin. Dusa. Pangannal niya yaun. Hati sin sin yaun. Dusa kaniya English. So, ignore mu lang yan. So, in yaun isab. So, unu ta isab in style sin text yaun. Highlight ta in yaun. Select ta sin mouse. Ubus. Ay, ini na. So, palagguun ta na, laung ta. In yaun, size yaun sin text. Makajari di kaw diretso. Lumaggu' siya magtuy yan. Tapos isab kaw ini. Mag-increment siya, maglaggu'. In yaun isab, pa-decrease. Okay. So, in yaun isab, style sin text mu. Pi kaw duun na yan. Sige, biya' langkus siya. Tapos in yaun, damikkiyan. Ikaw sin yaun. Yan. So, amura tuud in kahindu' ku or ika-share ku kaniyu, video ini. Na sin lagi, basic sadja tuud. Awn biya' pangasubu, na mag-comments na hadja kamu. Salam.